Wel, bore da chi gyd a croeso Gwasanaeth ar wythfed o Fehefin erbyn hyn. Good morning to you all and welcome to the School Assembly on the 8th of June. Gweithio pawb yn cadw'n ddiogel ac yn iach. I hope everybody's keeping safe and healthy. Yn dilyn y Gwasanaeth wythnos ytha'r arwyr, dwi wedi bod yn cadw llygad ar y gwaith sydd wedi bod yn dod ymlaen, a da iawn chi am y gwaith arbennig. Llawer o syniadau gwahanol o ran beth yw arwr a darluniau arbennig wrth gwrs. So following the assembly last week, the Heroes Assembly, I have been keeping an eye on the work that's been developing over the week, and it's great to see the various ideas of what a hero is, what a true hero is, and some great artwork as well. Felly mae hwnna wedi bod yn digwydd yn y cyfnod sylfaen a'r cyfnod rhyfel 2. A mae wedi bod yn wythnos eitha prysur I flwyddyn 8 a flwyddyn 9 hefyd, gan bod nhw wedi dechrau ar pynciau tygau o'r wythnos ytha. Mae blwyddyn 8 wedi dewis un pwnc, a blwyddyn 9 nawr wedi dewis arlwy llawn o bynciau ac yn dechrau ar y daith 2 flynedd na o cyflawni cyrsiau tygau. So it's been quite a busy week for Year 8 and Year 9 as well. Year 8 have started now one GCSE subject, and the Year 9s have chosen all GCSE subjects now and have started that 2-year journey to complete the GCSE course. Wel, o ran Gwasanaeth heddiw, fi'n credu bod y Gwasanaeth heddiw yn gysylltiedig gyda Gwasanaeth wythnos ytha sef arwyr. Mae yn ddiwrnod cenedlaethol ffrindiau gorau heddiw. It is the National Best Friends Day today. And I think there is a link to the assembly I did last week based on heroes. Falle bod da eich ffrind gorau chi, yr rhinweddau, mae gan arwr. Some of your friends will show the same aspects as a hero. A mae hwnna yn bwysig I cydnabod lle. Ond o ran diwrnod cenedlaethol ffrindiau gorau, byddwn ni'n hoffi bod ni'n dathlu fel diwrnod ffrindiau. I know it's National Best Friends Day, but I'd like to celebrate it by National Friends Day. Mae gymaint o ffrindiau yma, a chi ddim eisiau bod yn dewis ffrindiau gorau yn ystod y cyfnod hyn. Mae'n bwysig cydnabod ein ffrindiau oll yn ystod y cyfnod hyn. We don't want to be choosing specific friends during this time because we need the support from everybody. Beth chi'n meddwl sy'n ei ffrind da? What makes a good friend? What's a good friend? Now, dwi wedi rhoi y cwbl o bwyntiau fan hyn. I fi, mae ffrind yn garedig. A friend is kind, yn ofalgar, caring, honest. I think that's an important one. Mae hwnna'n un bwysig. Mae'n bwysig bod ffrind yn gallu bod yn honest gyda chi. Yn honest fel maen nhw'n teimlo, yn honest am sut maen nhw'n rhoi barn ar beth rydych chi'n neud fel person. That's an important one, honesty. A friend should be honest about their feelings to you, maybe, but also honest about how they think of yourself. Gwrando, listen. Pwy sy'n cael ein anodd I wrando ar y degau? Okay? Who finds it difficult to listen? Mae pawb yn gweld hwnna, yn wedi falle chi wedi blino ac yn y blaen. Ond mae fe I fod yn ffrind da, mae fe'n bwysig bod chi yn gwrando. Mae'r ffrind da, dyw e ddim popeth amdano chi falle. Mae'n chi ystyried beth sy'n digwydd o amgylch pobl eraill. So listening. Who finds it difficult to listen at times? Especially if you're tired or something. Listening is a very important element of being a good friend. Bod yn glystu wrando yn ystod unrhyw beth. A cefnogi yw'r llall, of course. Support. Mae hwnna'n mynd gyda gwrando, nhw e? Gwrando
ac yna yn cefnogi be bynnag ma'ch ffrind yn mynd trwyddo falle, neu yn cefnogi mewn rhywbeth positif fyd. Okay? Supporting your friend. Hwna mor bwysig. That is so important. It goes hand in hand with listening and then supporting a friend. A dwi'n siŵr bod chi nifer o bethau gwahanol. Mae'n siŵr bod chi'n gallu meddwl am eich ffrind nawr a meddwl nifer o geiriau, nifer o disgrifiadau pwysig dwi wedi anghofio. A byddai fe'n braf I fi gweld rhain ar y teams yn ystod yr wythnos nesaf. I'd be great to see some words that I've missed on the teams this week. I adeiladu falle portread o beth yw ffrind da. It'd be great to build a picture of what a good friend is together. Well, ar hyn o bryd, at the moment, we might think that being a friend is difficult. Achos bod ni falle ddim yn gallu gweld nhw. Ddim yn gallu siarad wyneb yn aml iawn. At the moment, it might be you find it difficult to be a friend because you can't see that person face to face. There are few elements of few strategies that are used. I've got a screen there with a Zoom or an online video that some people rheina sydd digon hen yn I ddefnyddio. Those pupils that are old enough will use a Zoom or video chat. Mae'r Teams ma, Teams is available as well. A ni wedi ychwanegu sianel nawr ar bob un team. We've added a channel now on each team. Byddai'r channel na wrth ochr y sgrin dych chi. A mae'n dweud lles. It says lles well-being. Okay? And that's where we would add things in terms of supporting, but that's somewhere to share ideas regarding friends and maybe to keep contact as well. Wrth gwrs mae'r athrawon yn ei weld felly bydd hwnna bydd pawb yn ymwybodol o'r drafodaethau yna, ond falle bod hwnna'n rhywbeth byddech chi yn awyddus I gael. Ffonio. Yn aml iawn ni ddim yn hofio nawr am ffonio. We have forgotten that simple thing of phoning people now. Mae popeth fel mae'r byd technoleg wedi mynd ymlaen, mae fe bob amser yn tecso, sgwennu ar ffôn, neu galwad dros y fideo. Ac yn aml iawn, ni ddim yn ffonio yn gilydd bellach, ond mae ffonio yn bwysig hefyd. Phoning people is important as well. Ond mae hwnna'n yn bwysig bod chi'n cael caniatad wrthoch rhieni I wneud hynny wrth gwrs os ych chi y sgwrs gyda eich ffrind. It's important that you get permission from your parents if you want to speak to a friend on the phone. A beth am danfon llythyr? What about sending a letter? Pwy sy'n byth yn danfon llythyr dyddi hyn? Mae popeth yn electronic. Ond bys ni'n meddwl bod bydde derbyn llythyr yn rhywbeth eitha personol. Wel ysgrifen chi. Who sends a letter these days? But I think that receiving a letter would probably have that personal touch, seeing that writing. Okay? Felly mae'r rhai syniadau fyna falle o sut I gadw mewn cyswllt, ond y peth mwyaf pwysig I gofio am ffrindiau. Mae ffrindiau bob amser na. The most important thing to remember about friends, they're always there. Okay? They're always there. So when we return to school and when we meet up again, those friends will still be there and will still be those people that are caring, kind, and so on. Amser byddwn ni yn dychwelyd i'r ysgol na.
bydd ffrindiau dal yna yn yr un modd, yn cefnogi, yn gofalu, ac bod yn garedig wrth gwrs. Wel, diolch yn fawr iawn am wrando yr wythnos hyn eto. Hoffwn ni dymuno diwrnod ffrindiau hapus i chi. I'd like to wish you a very happy Friends Day. A mwynhewch eich wythnos. Enjoy your week. Fi'n gwybod bod tipyn o weithgareddau ymlaen o'r wythnos hyn eto. I know there are loads of various activities this week. Dwi'n gwybod bod phase 1 a phase 2 yn dechrau mabwl gamper wythnos hon. I know that phase 1 and phase 2 pupils are starting the sports day activities this week. The virtual sports day. Okay? Mabwl gamper rhithiol. A mae Miss Jones yn rhannu gweithgareddau ar y sianel YouTube yr ysgol, a bydd hwnna'n dod ar eich Teams. So Miss Jones is sharing videos of the activities and the challenges, and those will be shared on Teams, but also within the school YouTube channel. Felly, Eiron, y tŷ gwyrdd, okay? Eiron, the greenhouse, Teifi, y tŷ glas, Teifi, the blue house, ac yna Ystwyth, y tŷ coch. Okay? Ystwyth, the red house. Wel, pob hwyl am yr wythnos a pob lwc gyda'r cystadlu yn y mabwl gampe. Welai chi wythnos nesaf.